Banko Sentral tabatin supervishon. Durante di e supervishon ei tabatin hende di Banko Sentral den Giro. Kiko ta lokual ku a bai robes? Dikon no a bati na bèl òf mas promé no a bisa tende ki shonnan asina aki e kos aki no por sigui? A hasi un investigashon di unda e plakanan a bai. E investigashon i e resultado, e rapòrt ei, nos ke mira kende realmente ta esnan ku a fia plaka òf si a kometé froude òf ku a hòrta, ken nan ta. Anto bisa ken nan ta, anto si nan tin ku para responsabel pa nan aktonan, laga nan para responsabel, pasobra si ta ami òf abo òf un wambimba, masha dia nos lo tabata na SDKK será sin ku nos por a sali pasobra ta pone nos responsabel pa nos aktonan tòg. Dus den e kaso aki tambe anto erger nòg ora ku bo tende ku a hasi un investigashon aparentemente Ministerio Públiko a haña e informashon, a haña e keho pero Segun nos por a komprondé Ministerio Públiko aparentemente no ta disponé di e hendenan spesialisá riba e materia aki anto pa nan por a hasi e investigashon. E ta manda un señal ku Banko Sentral mester ta muchu mas atento i muchu mas diligente kon ta atendé ku nos asuntunan di finansas. Pasobra awor aki nos ta papiando di giro, pero nos ta pará tambe, nos tin e realidat tambe di Enia, ku ku tin bia e ta lanta kabes, nos ta papia, pero despues e ta bai drumi, pero e e realidat di Enia tambe ta otro kaso ku nos tin ku dediká atenshon na dje, pasobra ta un grupo grandi di Hende ku tin nan penshun segurá na Enia. Anto ku si Enia mester hañ'é den un situashon manera tabata e kaso di Hero, nos tin un problema serio ku hopi hende ku a kere ku ora nan yega nan edat di penshun lo bai haña nan den problema pasobra nan e plaka lo no bai tei pa nan por kobra nan penshun. Anto mi ta kere ku den e kaso ei. Banco Central mester ta mucho mas diligente y mucho mas estricto na momento cu ta controla instancianan financiero.